¿Estás filmando, no? Sí. No, bueno. Compañero. Vale, no. Muy buena gente. Qué flojo que está, boludo. Bueno, vamos, mierda. Bueno, ahora sí. Otro sábado hermoso de enduro. ¿O no que sí? Que venimos ahí, tercera. Muy buena, chango. Bueno, hoy está cerrado, pero está abierto el candado. Qué lindo, che. Hace 3 semanas que no salgo, 2 semanitas. Se hace larga la espera. Bueno.
tranquilo. Hoy salimos de Erosilla, solos. Vamos, estamos llegando al mojón propio. Ya llegamos al mojón. Allá está el pan de azúcar. Bueno, me crucé un par de hondureros recién, los saludé. Vienen atrás mío, así que bueno. Ellos vienen un poco más cansados, creo, porque ya hicieron el mojón de ida. Así que bueno, ya vienen con una hora de enduro encima. Así que bueno. Bueno, me encontré con unos amigos hondureros. Sebas, el de la última vez, el de la beta. Maxi y Flavio, si no me equivoco. Y vine 3 veces, boludo, pero más o menos me acuerdo los lugares. Porque lo ha hecho varias veces. Sí, sí. Primero, entonces va bien. Claro. Pero igual, ¿no? Pasa que este sendero lo descubrimos con un amigo. Vinimos hinchando los huevos, nos metimos a conocer esas casitas y vimos que había una huella de animales. Esto de animales, acá no se meten las motos. Claro. Y empezamos a hacer y veníamos con el GPS y salimos allá al mojón, digamos. Pero lo abrimos con un amigo por eso me lo acuerdo, porque lo fuimos descubriendo, digamos. Pero está bueno. Y hay un montón de huellas que si algún día tienen ganas... No, pero el otro día, si queríamos venir con Luca, nos cagamos perdiendo. Nos volvíamos por el mismo lugar. Hay muchas huellitas, ¿viste? Si algún día tienen ganas, hay un montón de senderos que nosotros hemos ido viendo por ahí. Esa huella que va ahí abajo, no sabemos dónde va, pero por ahí se mete por el río y sale allá arriba. Pero hay que ir, digamos, y ir a descubrirla. Con locos que tengan ganas de renegar, entonces... Nosotros tenemos siempre ganas de renegar. Sí, sí, a mí me encanta esto. Así que si vamos a descubrir senderos, pon el Wikilog, nos metemos. Tengo uno que... Cada vez mejor, loco, ¡Vamos, mierda! Qué hermoso que me salió, boludo. Embraguecito, lo largué. Espectacular. Vamos nomás, vamos. Ahí nomás está enganchada la piedra ya. Nada, no les falta nada. Dale, dale, acelérala, acelérala. Dale rosca. Vámonos a la tornado. Ah, la concha, el piquillín de mierda. Apuntale a la piedra esta acá.
Muy buena. Excelente. Vamos, mierda. Vamos, mierda. Vamos, guerrerito. No me da más el aire. Por acá, por acá. Resbalón no es caída.